Magbalik naman ing Dios. Praise the Lord. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, lebanan mu ing tuksung maging metung a Mesia a miligtas king kayang sarili, mibie-bie ka alang-alang king tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, lebanan mu ing tuksung e dumalan kasakitan alang-alang kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, lebanan mu ing tuksung magdulap king kekang sariling kaburian, sinuyu ka king Ibpa at king ikakayap ning tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi king desierto, ing Anak mung Jesus mekipamukyang 40 aldo karing kayaduanan ning kayang misyun, at alupig na ing sablang tuksu. Kareting 40 aldo ning Kuaresma, ibayu mu kami, iyarap mu ring pusu mi king kapayapan ning kekang pamamatawad, king sala ning kekang lugud, king masabal mu king tau. Bustan mung akit mi ing bie at ing tula a daralan nang Jesus kekami, at payabut mung arake mi iti karing aliwa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inubug ne ning Ginung Dios. Inubug ne ning Ginung Dios ing tau ibat king alikabuk, at pengisnawan na ne arung king pangisnawan ning bie, at mikabie ya ing tau. Kanita, mibili yang metung a mulahan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at dela ne karin ing taung inubug na. Pepatubuan na la ning Ginu king gabun ding miyayaliwang tanaman a makayamang lalawan at manyaman kakanan, kambe ning tanaman ning bie at ing tanaman ning beluan, tungkul king mayap at marawak, libutad ning mulahan. Ngeni, ing ubingan yang pekatosung dili karing animal a lelangan na ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babai, Tutu pin ing binawal na kayung mangan ning Dios king isanu pa mang bungang tanaman king mulahan? Pekibat ning babai king ubingan, Malyari keng mangan karing bunga ra ding tanaman king mulahan, subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulahan, sinabi na ning Dios king e mi ya kakanan ni tatagkilan man. Kabud daptan yu ita, ngana, mate kayu. Dapot ngana ning ubingan king babai, E tutu yan, e kayu mate. Balu ning Dios king kabud mangan kayu kanita, maganti kayu king Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at ing marawak. Ikit ning babai king masanting yang lalawan ing tanaman, at manyaman yang kanan a bunga, at dapat yang pagnasan uling babie yang kabiasnan. Inya kinangwa ya karing bunga at pengan ne. Dininan ne naman ing asawa na at mengan ya. Kanita mu rin mibuklat la panimanman, at ikit da ing lubas la. Inya pitungi-tungi da la ring bulung higera, ban takpan ing sarili ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. Ulitan taya pu. O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli na ning maragul mung pakalulu. Wasan mu ing kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. Balu ku la ring kakung kapanyalangsangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang marawak king arapan mu. O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. Ibalik mu kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. O Dios ko, malunus ka kanaku, pauli na ning alang kupas a lugud mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. At dinang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e ne kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pagkalub karing dakal a tau, king kapamilatan ning grasya ning metung a tau, i Jesucristo. Makayaliwa ya ing kalam ning Dios ketang kasalanan na ning metung a tau. Kaybat nang merapat nitang metung mung kasalanan a ita, sinalisi ing kayatulan a magdalang kaparusan. Dapot kaybat ning anti kanitang dakal a pamikasala, dinatang ne man ing kalam a e tamu pangaintuliran, at iti magdalang kapatawaran. Wa, king kapamilatan ning metung mung tau, karin migmula ing pamagari ning kamatayan. Dapot, lalu pa namang maragul ing binunga na ning depat ning katau, i Jesucristo. Ding sablang tatanggap king maglapo nang grasya ning Dios, at detang kikilalanan nang matulid mie, mie la't makipagari king kapamilatan nang Kristo. King matulid a pangasabi, nung ing metung a kasalanan migdalang kaparusan karing tau, makanyan ne mang magdalang kapatawaran at bie karing sablang tau ing depat ning katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding sabla, uli na mu ning kapanyalangsangan na ning metung a tau, makanyan la namang mipatawaran ding sabla, uli ning kapamintuan na naman ning metung a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu, e mu kabud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king desierto, ba neng tuksuan ning diablo. Inyang i Jesus mekapag-ayunu ne ing 40 aldo at 40 bengi, tibla ne ning danup. Dinatang ya ing mapanuksu at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, iyutus mung maging tinape la reting batung deni." Dapot nganang mekibat Jesus, Sasabian na ning kasulatan, e mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Kaybat tiki ne ning diablu king banal a siudad, at telakad ne king taluktuk ning templo. Nung ika pin ing Anak ning Dios, ngana, magpabaldug ka, uling sasabian na ning kasulatan, ipanibala na ka at ipaingat karing kayang anghel, at alalayan da ka ban e ka mitisud agyang king metung mung batu. Nganang Jesus, sasabian na naman ning kasulatan, e me panyubukan ing Ginung kekang Dios. Tutuki dela ne ning diablu king metung a bunduk a tutung matas. Pepakit na la keya ring sablang kayarian keti king yatu kambe ning sablang pibandian da. Ibie ku ngan keka ing sablang yan, nganang sinabi keya, nung ika siklaud ka king arapan ku at samban mu ku. Kanita i Jesus pekibat na, mabating ka, Satanas, uling ing kasulatan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios at ya mung bukud ing kekang suyuan. Likwan ne kanita ning diablu, dinatang la ring anghel at sinilbian de. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Mayap a yabak pu. Ala ya pung pipilinan ing tuksu. Agyang nukarin iti siguradung atyu. Ala yang pipilinan ing tuksu. Agyang nukarin iti atyu. Ke matua ka, ke anak ka, ke babai ka, ke lalaki ka, ke mabandi ka, ke pakakalulu ka, ke matinu ka, ke ali ka, potang detangan na ka niti, siguradung kunan na ka maina niti. Lawan yu pu. Ing tuksu, dapat na ing manamuyut ya. Ing tuksu, obra na, dapat na ing lambing-lambingan na ka. Sitsitan na ka. Tuksuan na ka. Linub ne pu ing panaun ning Kuaresma at iti megumpisa ya inyang Miyerkules de Ceniza. At kaniting mumuna nang Domingo ning Kuaresma, papalad na, titimid na pu kekatamung sablang mangorenta o kekatamung sablang magsakripisyu na ing tuksu ala yang pipilinan a tau. Paganaka mu pu, aliwa mu pu ring korap a tau ding mananabu king tuksu. Agyang simpli ka mung tau, agyang ordinaryu ka mung tau, pwede ka mu namang matuksu. Aliwa mu pu ring gahaman o mapanyamantala king upaya ding amuyutan na ning diablu. Aliwa mu pu ring mapamirait a tau ding ating dapat mala demonyu. Makipag-obra ka, estudyante ka, mapanyimba ka, pulitiku ka, pari ka, talasawa ka, detingan, pwede no ngan datangan ning tuksu. Ngaku pin pu kekayu, ala yang pipilinan a tau ing tuksu. Ne pu? Agyang naman ing Ginung Jesus king mipasyag a ebanghelyu, tiksuan ne ning diablu karin king disyerto. Balu taya ngan iti, nanung gagawan na ning Ginu? Mangadi ya, magayunu ya, magsakripisyu ya. O reni pu ring atlung milalarawan a bage king mipasyag a ebanghelyu, o reni ring atlung bage, mumuna, i Satanas, ing diablu, nanung gewa na? Pagawa na lang tinape ring batu king Ginu uling tutu neng danupan kanu. Kadua, pilit ne pung tutulak ning diablu ing Ginung Jesus na inabu na kanu ing sarili na. Dapot ding kanung anghel ning Ibpa nang atyu banua sapuan de. E da ne man kanu paburen. At ing katlu, nanu ya? Babie na ngan kanu ning diablu kang Jesus ing sablang kayupayan, kayatinan, pibandian king mabilug a yatu. Pero, Dapot, atin ya pung request kaya. Siklaud ka king arapan ku at samban mu ku, ngana ning diablo king Ginu. Dapot ing demonyu, e ne pa rin ayamuyut ing Ginu. Bakit? Obat e ne pu akwa king patibung na ning diablo ing Ginung Jesus? Ot e ne ikwa? Kasi i Jesus e ya pepaisaul, e ya pepaidaig king tuksu na ning demonyu. Paganaka pu, ing kasalanan maging tutu ya. Mikakasala na ka, ikang tau, mikakasala na ka potang pepaituksu na ka. We begin to commit sin when we fall into sin. Remember, temptation is not a sin. Ne pu? Paganaka, ing tuksu e ya kasalanan. Nagiging kasalanan ang tukso kapag ka ikaw na tao ay nagpatukso na dito. E ku mu pu balu nung dimdam yu ne iting kwentu na ning metung a pari kabang magmisa ya, king dake na, king parti ning kayang homilya. Ngana pu kanu niting pari karing taung sisimba kabang maghomilya ya, "Kaming mga pare, kapag ka kami ay umabot na ng 60 years old, hindi na kami tatabla ng anumang tukso sa buhay namin." Kaybat no pu kanu asabi reting amanu, ating lulub king pisamban kabang maghomilya ya. Late ya, ing metung a babai, dalaga ya, malagu ya, sexy ya, chinita ya pa. Apansinan ne niting pari na lulub ya iting dalagang malagu. Tabalu ta pu, misaniban ya pu atang marok a espiritu iting pari, inya menaliwa la ring amanung kayang sinabi. Ngana kanu, "Pero hindi naman siguro lahat kaming mga pare. Sa palagay ko'y ito'y pwede pang pag-usapan. 70 years old siguro." Ngana. "Pagsabit ng 70 years old, kaming mga pare, hindi na kami tatabla ng anumang tukso sa buhay namin." Ngana. Bandang tauli, ding kayang sinabi, ikwa nong binawi. Tandanan ta pu, potang ikang in-entertain na na ning karokan, at ika naman pepa-entertain ka, siguradung manabu na ka king tuksu kanita, mikasala na ka. Likas sa tukso ang lumapit siya sa tao. Likas king tuksu ing lumapit at lumapit ya kekatamu. Kaya't kung ayaw mong magpatukso, huwag kang mag-inarte na para bang ikaw ay interesante. Sa madaling salita, kung ayaw mong gambalahin ka ng tukso, huwag kang magpatukso. King ebanghelyo, bista't man pu lambing-lambingan ne ning diablo ing Ginung Jesus, e ya pa rin pu pepaisaul. Bakit? Bakit? Uling inarapan na ning Ginung Jesus ing tuksu king disyerto. Nanu pu ing mensahe na niti? Ing Ginung Jesus ya ing pialimbawanan tamu e. Karas karing miyayaliwang panagkat na ning tuksu king bie tamu. Tune pin, mikakasala na ka potang pepaituksu na ka, potang pepaisaul na ka. King isip ku, itamu mu naman pu e, kalupa na ning Ginu, agyu tamu mu naman pung daigan o labanan iting amuyut na ning karokan, ning dewakan, ning kasalanan, king makananung paralan. King makananung paralan tamu agyung daigan iting tuksu, iting amuyut na ning kasalanan. Iti pu pakibatan ne ning kaduang puntung buri kung susugan, itimid kekayu. Kadua, makananu na pung daigan ning Ginu ing amuyut na kaya ning diablo? Makananu? Makananu nang ayaguan ta? Ayaguan ta na, kasi masikan ya kapit king Ibpa nang atsu banua. Masikan ya kalawat, buri nang sabian nita. Kang Ibpa na, masikan ya kapit ing tala na at na king kakapit. Pansinan yu pu. Nanu pu ing eksena king mipasyag a ebanghelyu, bayu ne tiksuan ning diablo ing Ginung Jesus? Ngaku pin kekayu nandin, magsakripisyu ye, ne pu? Mangadi ya, magayunu ya, kasabi ne ing Ibpa nang atsu banua. Oting gagawa na. Buri nang sabian, kakalawat ya ing anak king Dios Ibpa. Kakalawat ya i Jesus king Ibpa na. Sabi ra pu, pota pu kanung ing taung pane namung mananabu king tuksu, megumpisa ya pu kanung kinalawat king Ginu. Pota kanung ninuman pu kekatamu ing pane namung mananabu king tuksu, kaybat megumpisa tamu kanung kinalawat king Apung Ginu. Pota kanung manabu kang pasibayu king tuksu ikang tau, Aliwa na kanu ikang kalawat king Apung Ginu. Nune iya na kanu kanita ing kalawat maigpit keka, ikang tau. Iti pu ing panagkat na ning mumuna nang Domingo ning Kuaresma king balang metung kekatamu. Ne pu? Ita pu sana, e ta sana pabustan na king tuksu, manabu kata, paisaul kata. Ing diablu, potang ikwa na ka king patibung na. Ing marok a espiritu, potang ikwa na ka mayna, potang mayna ka, potang me-trap ka kaya. At pepaituksu na ka man, pepainabu ka, miyadya ka, uling siguradu kanita, mikasala ka. Inya ing masampat a paganaka king balang metung kekatamu, yapin pu ini, king Ginu, kaniting magkuaresma tamu, kaniting mangorenta tamu, kalawat ka. Kumapit ka kaniting panaun ning Kuaresma ban kanita, nanu mang amuyut ning tuksu, e ne agyung daigan iti king bie mu. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu, kayabe da ring sablang Kristianong magmalasakit, mitimawa king karelang sarili, para king Dios at para king metung at metung ngening panaun ning Kuaresma. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Ulitan ye pu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para king Iglesiang pakamalan tamu, ban sumulung tamung miyabe-yabe king dalan ning kasuyuan at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mangailangan potang matutuksu la, karing ayayaus na pansin ning karahasan, karing makatanikala king dewakan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mamabusu king karelang upaya, ding misasakwil king Dios, ding e tatangging sumuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing danupan, ding mipasakitan, ding biktima ning karahasan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing magduda, ding ala nang pag-asa, ding e tapat, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing komunidad a salat king lugud, ding e makapamatawad, ding mangasias na pusu king sama, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ding kapasalamatan da ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan nang Noemi Lusung family, Kian Renzo Kayanan, Jocelyn Regis, Helen Galang, para king aldo ning kebaitan nang Lorna Reyes, Miggy Santos, para king personal a kayadwanan nang Leila Abiog, Marimanet Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Evelyn De La Rosa, John Carlo Camagay, Maria Lynn Santillan, Marilis Cruz, para king malagwang kapaldanan nang Ines Sunga, Anita Teodin, Paz Suing, Alan Guzman, Alice Harvel, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tang masakit. Para king ligtas a pamaglakbe nang Michael Landig and family, Christian Lee Canlas and family, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Ernesto Manag, Aquilino Pineda, Mirna Sunga, Amado P. Garcia, Soledad Gamboa, Eladio Kiambao, Emiliano Gelacio, Andres Lumbong, Pasita Gatchalian, Amado Garcia, Edna Mangalus, Artemio Senior, Josefina Tañedo, Elizabeth Paras, Danilo David, Maria Melina Agustin, Mercedita Boril, at ding anggang kaladua king purgatorio. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Ngeni pu, aduan da mu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, menalangin kami keka para karing binang dakal a tau. Dapot e yabe mi mu naman ing kekaming sarili, uling maina kami mu at magkamali. Tagkilan mu kami king kekang lugud at bayuan mu ke ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midala keka kareting ain. Mananu na sanang iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing 40 aldo nang pamagayunu, gagawan neng metung a banal a panaun ning pamanyupil king sarili mi, iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita, makapakirake kami king dulang ning tauling apunan, kambe ring dalise pusu, anggana king dasnan mi ing kayang kaganapan king mipangakung kayarian karin banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekabaneng panaun. Purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibie-bie agpang karing kekang amanu, at magdulap kang Kristo ing tinape ning bie mi, ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saguli para king kapabaluan. Please be informed that our cluster Stations of the Cross and Eucharistic celebration continue on Fridays of this season of Lent. The next of these is on Friday, March 6. The Stations of the Cross will take place at Cluster Phase 1B, starting at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. The exact venue of the cluster Mass is at Blocks 1 and 3, Road 1, Santa Monica Street, Phase 1, Saint Jude Village. Let us be one with our cluster Phase 1B community in the observance of these Lenten activities. As March 6 is a First Friday, the only Mass in the parish church will be at 7:30 in the morning, and as announced earlier, the 6:30 evening Mass will be at Cluster Phase 1B. The Parish Kumpisalan ng Bayan is on March 10, 2020, a Tuesday. Parish priests from our vicariate will start hearing confessions at 5 o'clock in the afternoon. Thank you. Talakad ta pu keng talwing bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Ibpa ning sablang pakalulu, dininan na katamung metung a alimbawa ning alang kaimutan a lugud king pamailasan ning kayang bugtung a Anak. Kapamilatan ning kasuyuan yu king Dios at karing kapara yung tau, tanggapan yu sana ing e pabilang nang kanwanan. Amen. Paniwalan yu ing kapamilatan ning kayang kamatayan i Kristo, linupig ne ing kamatayan manggaman kapilan, pagkaluban na ko sanang bie alang angga. Amen. Beba na ing kayang sarili alang-alang kekatamu, atukyan ta sana ing kayang alimbawa, at mirakayanan king kayang pamanyubling mebie. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.